So please give a big hand to James Gardner, the director. ジェームズさん、ようこそ東京にお越しくださいました。まず最初に一言ご挨拶のお言葉頂戴できますでしょうか。So welcome to Tokyo, James. Could we have little words from you first? Firstly, I'd just like to say thank you on behalf of the whole Jellyfish cast and crew for programming the film, for giving us our Asian premiere, and for inviting me to present the film. It means a great deal to be able to be here to talk to the audience and share the film. Thank you. ありがとう。まず東京このインターナショナルフィルムフェスティバル東京国際映画祭にですねお招きいただき本当にありがとうございます。ジェリーフィッシュのですねスタッフやキャスト皆様に代わってお礼を申し上げたいと思います。これがアジアプレミアになりますけれども本当にここでご覧いただけるということは重要で意義あることですので嬉しく思っております。このユース部門は、若者にも映画を見ていただきたいということで、企画している部門なんですけれどももちろん大人が見ても、素晴らしい作品を揃えております。高校生の方はそれほどどうでしょうね。はいいらっしゃるかもしれませんがちょっと高校生向きとしては割と激しいシーンもある、作品を選んだので大丈夫だったかなというふうにも思うわけではありますが素晴らしい映画に接した、刺激を受けていただいているといいなと、思いつつ今日の投稿をしていきたいと思います。Okay, so this youth category is actually for youngsters, but of course it's wonderful films, so it's good for adults people as well. I don't know if there are high school kids in this venue today, but probably this is a little bit too tense for a high school kid, but I hope you'll be inspired from it. ジェームズさんにお伺いしたいんですけれども、本当にこの作品を作ろうと思われた作品のジェネシスといいますか、着想の背景を教えていただけますでしょうか。So James, how did you come up with the idea of this film? Everybody asked that question, and I'm still trying to figure out what the actual answer is because I wrote the film, and I co-wrote the film actually, but I came up with the original idea, and there is so much of who I am entangled into the story, and even though the story is fictional, all of the issues that it deals with are very, very real. And I've experienced them directly in my life through my family, people I care about, all of the things I've drawn. They've all just kind of came from inside me and found their way onto the page. はい、この質問はですね、皆様によく聞かれることで自分でも今でも考えている部分があるんですけれども今回の映画の私は脚本も書きました。でオリジナルのアイデアは自分から出たものです。で自分は、何者なのかというのを自分に問いたくて、書きました。でもちろん全体的にフィクションなんですけれどもただその中で扱われている問題はリアルで自分も経験したことです。ですから全部自分の中から内側から出てきたものを脚本に仕立てたという形です。舞台となる町がやはりとても、特徴的なんですけれどもこの町この地域について、少しどういう場所かということを解説していただきたいのと実際の監督のご出身地なのかどうかということも、お聞かせいただけますか。So this place that is depicted in the film is very unique, Margate. So could you tell us a little bit about Margate and the area around there? And are you actually from Margate? Margate is actually a very atypical British seaside town. British seaside towns in the UK are synonymous with socio-political landscape that's very, very hard because there's everything, British seaside towns once thrived and now nobody really uses them anymore, so the people that live there have been left behind. And I'm not from Margate, but I've been going there for about 15 years because I've got I know a lot of people there. And the idea for the film was always set there. I didn't have the idea for the story and then had to figure out where to set it because what Margate offers the story is a very specific socio-political backdrop which is very important to the story. It's not what the story is all about, but it informs a lot of the context of what the story is about.
and it's a really interesting place because unlike other British seaside towns, Margate is quite close to London. And what's happening, and what we wrote into the film, is a very, very intense gentrification process where a lot of the rundown old buildings have been bought by London money, done up, and then the local people have been priced out. They can't afford to live in their own town anymore. So that was something that was really important to the story. It's partly why, well, it's exactly why there's the character that Sarah encounters is a property developer, and there's this kind of the way that she's going to lose her house, but yet there's this other person that comes into the story who is basically making money off the fact people are losing their homes. So that is happening. That's a real thing that's happening right now. はい、マーゲートという、映画に出てくる町なんですけれども、あれは本当に典型的な英国の海沿いの町なんですね。社会的政治的に非常に困難な状況になっている町です。一度はですね、昔はこの海沿いの町はとても景気が良かったんですけれども、今は全くですね景気が悪くなって、そしてそこで取り残されている町の人々が取り残されている状況になっています。私はマーゲートの出身じゃないんですけれども、もう15年前ぐらいからお友達もいますし、マーゲートには行っていて、でこの映画の、舞台はですね、もうあそこにするともう本当に最初からそう思っていました。というのはですね、ストーリーにやっぱりその、重要ストーリーとかコンテクストを決める際にですね、町であることが重要だったんですね。とっても興味深い場所で、ロンドンに近くてですね、ジェントリフィケーションが起こっている場所なんですね。ロンドンのリッチな人々がどんどん住んできて、そしてもともと住んでいた人がその土地の値段が上がってしまうので、その場所に住めなくなるという状況が起こっています。映画の中でですね、開発業者の男の人が出てくるかと思うんですけれども、本当にああいう人がいて、ビルが買われてしまって、そしてもともと住んでいた人が住めなくなる、サラのようにですね、自分の家をなくす人がいれば、その家をなくしている人々のお金で金儲けをしている人々がいるという本当の問題がある場所です。監督はとてもパーソナルな内から出てくる物語であるともおっしゃいましたけれども、そこで少女の目線で物語を語ろうと、少年ではなく、というのはどのような、背景だったんでしょう。Okay, so you said this is your personal story in a way, but the film was told from girls' point of view instead of boys. So why is it? That's another really good question. It's a female story, and despite not ever having been a 15-year-old girl, the themes in the story are specific to the journey that a female would go on, not necessarily a male character would go on. It wasn't calculated, if I'm honest. Like, the best answer I can really give is because that's what my heart told me. That's the way the story should be told. So it was another one of those things that just kind of, it was never a calculated decision one day to make her a female. That was just how it grew. そうですね、僕はですね、僕自身15歳の女の子にもちろんなったことはないんですけれども、この映画は女の子の目線から語られていて、男の子がああいう経験をたどるということは少ない方だと思うんですね。でもただその主人公を女の子にするというのは決して計算してそうしたわけではなくて、自分の中からですね、自然と、主人公は女の子にするべきだと、女の子の目からこの物語を語るべきだと、自分の中からそういう気持ちが湧いてきました。ありがとうございます。私がいつまでも質問し続けてしまいそうですので、バックグラウンドをこのようにご説明いただきましたが、皆さんから、ご意見ご感想などもしありましたら。すみません、素晴らしい映画でありがとうございました。お聞きしたいのが2点ほどありまして、一つがそのジェリーフィッシュという題名にした理由と、あとその主人公の少女がゲーセンでレイプをされている時にカメラがずっと引いていって、そこからその、ゲーセン内を映して、で、その交差点というかの景色が割と長く映されているシーンがあるかと思うんですが、そのシーンのそういうふうに撮られた、意図というか、もし何かありましたらお願いいたします。
Okay, there are actually two questions. One is why is the title Jellyfish? Okay. Everybody asks that. みんながする質問だと最初のタイトルについて言ってますね。It's a title that I liked. I did struggle to come up with a name for the film because it's about so much. But I liked this title because it wasn't specifically about anything in the film, and it does two things. It makes you think of the seaside, where the film's set, and it also makes. I mean, I liken Sarah to a jellyfish. Like that's where it came from, because she's very, very vulnerable. So she's got this very, very soft side, but if you get too close to her, she'll sting you, which is kind of like a jellyfish. タイトルはですね相当考えました。でですね、2つ理由がありまして、1つはこのジェリーフィッシュ、日本語に訳せばクラゲですけれどもが、映画に全く関係ない名前だからそうしたんですけれども、ただですね、1つ言わせていただければ、海沿いの話なのでそのジェリーフィッシュにしました。でもう1つはですね、サラがですねとっても傷つきやすそうな柔らかそうな女の子でありながら近づくと、刺してくるような攻撃性を見せてくるようなそういう女の子だからジェリーフィッシュクラゲというタイトルにしました。And the second question, sorry, was so when the Sarah was raped in the film, the camera goes a little first it was close to her, but then it goes further and it goes outside the arcade. And why did you think you would use that kind of angle and movement? That's the second question everyone wants to ask. It's the second question that everybody asks. Okay. 2問目もかなり聞かれますという。I could talk about this for a day. It was a directorial decision. It was a story decision. Like I didn't want to show it. I didn't want it to happen. I argued with myself and my co-writer a lot about whether or not we wanted to include it because we didn't want this thing to happen to Sarah. But number one, it's all about how what happens makes you feel, and the decision not to show it and to move away from what's happening and show it behind a closed door was my attempt at illustrating the fact that Sarah's problem is hidden. Nobody knows about the battle. Nobody knows about her daily struggle, and the fact that her struggle is real, and there are millions of young people living Sarah's life that aren't getting any support or help. So at the risk, I mean, for me, when I figured it out, like I was like, well, that's what I need to do because it works on so many levels. Like it makes the point I want to make, but it also makes you feel completely helpless. And like the theme of help is a huge part of the film because it's the one thing that Sarah has to learn how to accept. So a bit of a ramble, but good luck with translating all that. はい、そうですね。この件に関してはですね、もう本当に一日中話せるぐらいなんですけれども、もちろん演出上の判断でもありますし、物語上の判断でもありました。そのサラがレイプされている場面をですね、その現場は見せたくないと思ったんですね。これは共同脚本の方とも話し合いました。ですのでカメラがどんどん引いていって、ゲームセンターの外に出ていくわけなんですけれども、この意味としてはですね、その密室でドアの向こうでですね、そういう問題が起きていて、問題は隠れていて、でサラの戦いですとか普段もがいていたりするそういう辛い状況はですね、誰も知らないというのもことが分かるように、それを意図して、ああいうカメラの動きにしました。でああいうサラみたいな人生を送っている子はいっぱいいると思うんですね。他にも実際にいます。でもその救いがない状況に行って、でそういうことをお見せするためにああいうふうにしました。ですのでサラのもうどうしようもないどうもできない、その人生を受け入れるしかないという諦めに似たようなそういう気持ちといろいろなそういう意味合いがカメラの動きには込められています。ユースセクションで高校生に見せたいと思った時にシーンがやはり、私も迷ったんですが、シーンを見てこれはやろうと思ったという面もありまして、それをレイプを映さなかったっていう単純な理由はないとは言いませんけれども、その後のカメラワークでこれが映画なんだっていう瞬間だと思うんですよね。そういうところを、見てもらいたいなと思ったと
いうことをちょっと補足しておきます。Yeah, and actually, I saw that scene, and I wondered if well, first I wondered if I should show this film to the youngsters for their like high school kids. But I saw that scene, and I thought, yes, I should show this film to the high school kids. And because of that camera work, we could know that that is the film. I mean, I'm glad I bumped into you in the party the other day and made me want to see this film. I'm interested in the family setup, maybe because in an Asian country or in my country, the odds that this girl, Sarah, is facing with her siblings and her mother are maybe a legacy of the Industrial Revolution, and everything is ossified, and they have found ways to their social welfare agencies and everything, but yeah, the banks will take over a place, and eventually she has to fend for her family. And there's that important line, you have to be willing to do everything for the family. Is that somewhere? And I think the impression for people like from third world, excuse that term, where maybe industrialization has not yet killed the family system. The family system is our social security, the extended family, and in a way, no matter how we treat poverty, which has so many meanings in the first world or the third world, but that kind of survival against whatever poverty, maybe in the film, the mother is a symbol of the poverty of industrial society where she's just always depressed. But to be able to return to that survival, like Sarah meets the challenge, and every day she's almost discouraged to do it. She gets more desperate and does more things. This might be true also in other countries. A lot of people go into prostitution or other kinds of things just to keep the bread coming in. But the role of the family, I think, is what interests me in your film, that it has, in whether Londoners or New Yorkers or any first world survival kit, what you get from social welfare, is there still a semblance of feeling that family could still help? In other words, if they had relatives in that Lido Sands place, would they have a chance to also help each other? I'm curious because in my country, without official institutionalized social security, there is always that final way of resorting to, and maybe there's less cynicism among the young people because they know that there is this social security, informal social security system. I hope it's not such a Thank you. complicated question. Can you just tell us where you're from? Can you just tell us where you're from? I'm from the Philippines. Thank you. はい、今フィリピンの方からのお話だったんですけれども、私の国、フィリピンですね、ではですね、随分この先進国の違いも感じました。で、サラはですね、兄弟の面倒を見ているわけなんですけれども、多分ああいう状況になったのは、産業革命の、結果じゃないかなと思っています。で、そのですね、その結果ですね、核家族化が起こり、で何か大変なことがあったら、困ったことがあったら福祉に頼るというふうになっているんだと思うんですけれども、そして町はその、大企業ですとか銀行が支配していくっていう形なんだと思うんですね。で、私の国フィリピンの発展途上国ではですね、まだ家族とかが残っていますので、ただその国が助けてくれるというシステムはないんですけれども、
国は助けてくれないけれども、反対にですね最終的には親戚に頼れば何とかしてくれるので、その部分は、福祉というかですね公的な福祉ではないですけれどもそういうシステムが残っていて、先進国とその発展途上国の違いというのを感じました。It's another great question, and it's really interesting because I watched Kid Lot's film yesterday, and I came away from that with an overwhelmingly positive sense of community and family and culture. So Jellyfish might actually be the antithesis to your film. I'm not sure, but there is a character in the film who you never see who's incredibly important, and it's the father. Where is he? We don't know. And the lack of that figure in the family life, not to say that the father is the figure that makes everything okay, because it's just not that simple. There's a hole that just hasn't been filled, and yeah, I mean, unfortunately, Sarah's circumstances aren't unique in Western culture. They're all too common. And it's a tragedy, and it's an epidemic, and it's something that we're just not talking enough about. And yeah, and it was an eye-opener to watch Kid Lot's film because there was this overwhelmingly positive sense of family and community, which I just don't think we have in the UK, probably in America. I can't speak because I'm not American, but in the UK certainly. So. そうですね、家族とかですねコミュニティというものに関してはですね子どもたちはですねすごく肯定的な感覚を持っていると思うんですね。でこの映画の中で出てこないのがお父さんなんですけれども、お父さんいないわけなんですけれどもどこにいるかもわからないんですけれども、もちろんお父さんがいれば、全て完璧というわけでは完璧になるということではないんですけれども、ただやっぱり父親がいないことで、埋められない穴があるということがあると思います。で、そうですね、サラのような、この家庭環境はですねよくあることで、そして同時に広がっていっているような気がします。ですのでその家族ですとかコミュニティの大切さ、そういうのも考えさせられました。あえてお聞きしましたけれども、今ご質問なさったのはフィリピンのキドナット監督でいらっしゃいます。ちょっと時間もないんですけれども、誰もが絶対聞く質問をまだしていないので、あえてお伺いしたいと思います。I know that there's this question who has never asked before to you, so I'd like to question that to you. 主人公役のサラの女優さんのもう圧倒的な素晴らしさに、まずもうこの映画は、すごいわけですけれども、サラ役の女優さんについて、どのようにして、キャスティングされたか教えてください。Sorry. Okay, so the Sarah, how did you cast her? What's the question? Sorry. I don't think we've got enough time for me to talk about how long it took to find Sarah. If you translate that, I'll think about it. I'll make it short. もうずっともうこれ説明するの長くかかるので、その短くですね説明するのを今考えますので、私が訳している間に考えてくださるということですね。The short version is I was looking for 6 months, and we already missed one opportunity to shoot the film, because we made it with such little money. We had to use all the natural light. So if we had not shot it in October, we would have had to wait 6 months, which means we would have lost all the momentum and the film probably would have died. I got lucky because the agent of Mr. Hale called me and said, is it happening? Cyril's getting other offers. And I said, yeah, it's still happening. She said, oh, brilliant. Who's playing Sarah? I said, I don't know yet. And she said, well, it's not happening. If there's no Sarah, there's no film. So she said, send me the script again, and I'll read it tonight again and get back to you tomorrow. And at this point, after 6 months of looking, I'm thinking, yeah, who can you offer me that I haven't seen already? But she sent me a tape the next morning that Liv had done for another project, it was TV. And I saw the tape and I just like, bang, I was just like blown away. And I knew straight away, I was like, this is what I'm looking for. And that was it. Yeah.
That's the short version. 今のが短いバージョンなんですけれども、ご説明のサラはですね6ヶ月探していました。である時期でですね、もうすぐ撮らなければ、もう10月に撮影を始めなければもうそのチャンスを、撮影のチャンスを失ってしまうという時期が来たんですね。でその時にまだサラが決まっていなくてですね、ですけれどもこのヘール先生の役のエージェントからその時連絡がありまして、どうなっているか、この映画は撮るのかという話で、ただサラが見つかっていないから、そしたら撮れないしという話をしていたんですね。そうしましたらそのヘール先生のエージェントが脚本を送ってくれ、ちょっともう一回送ってください、もう一回読みますからということで、もうすぐその日のうちに脚本をお送りして、そしたら脚本をもう一度読んでくださって、次の日にテープを送ってきて、テレビのドラマのテープだったんですけれども、送ってきてくださって、でそのビデオを見たらもう彼女がサラ役にぴったりだという子が出ていて、さらに決まったということです。Just to add a bit more, she was 16 when we shot the film, and she's 18 now. Before we shot Jellyfish, she had done one thing for TV that nobody knew anything about, and then it came out after we shot Jellyfish, and she was nominated for a BAFTA for this part, and Jellyfish is her first film, so she's just a raw natural talent. サラですね、サラ役の女優さんですけれども、この映画を撮った時には16歳で、今もう18歳だったんですけれども、この映画を撮った時にはですね、そのテレビのドラマに出てたぐらいだったんですね。ですけれどもこのジェリーフィッシュを撮って、その後バフタにノミネートされて、もう本当にその才能でですね、どんどん伸びていっている女優さんです。バフタというのはイギリスのアカデミー賞のようなものですね。ですからもう彼女はこれからも大女優になっていくと思いますので、皆さんぜひ、注目し続けていただきたいと思います。So BAFTA is the English British Academy. It's kind of like British Academy Award. So she's just growing. So please pay attention to her future project. 時間がなくなってしまいました。So we don't have time. So just say thanks to the audience for coming. It's really special. I'm only here for one of the screenings, so thank you to the audience for coming and watching the film. はい、本当にいらっしゃってくださってありがとうございます。ここで皆様にご覧いただけて本当に感謝しております。ジェームス・ガードナー監督です。ありがとうございました。ありがとうございます。